Terry Dactyl donated $100 and said, "Yo, had to get up at 5 a.m. here in Australia to watch Ricky and the best to ever do it. Absolutely incredible run, Ricky." Sync donated $10 and said, "It's quite therapeutic watching you guys speed run and destroy my favorite game." 2のストーリーは KH Freak donated $25 and said, "Just popping in to wish Ricky good luck on the run. Donation goes to his choice." Kalon Zombie donated $100. "Have to donate during my favorite game series. This tech is amazing so far and you're all doing a great job." $20 from Anonymous, who says, "Couldn't make it this year. Best of luck, Ricky, and to all the runners." And another anonymous donor with $10 said, "One of the few speedrunners I follow on Twitch. Just had to donate during Ricky's run of RAC. Donation to the runners." Thanks for all that. Once again, that was the Rixer there with Ratchet and Clank New Game Plus. Up next, Splatoon 2 by Tones Balones. We've got an incentive during that game. Mere $5,000 will get us the dance party unlocked. We're about two-fifths of the way there, so just need a little more help on that one to meet it. Splatoon 2 Dance Party. $5,000 までいかないですね。said, "Squid dance party? Woo me. Let's make it happen." ちょっと一旦ミュートになります。For that incentive, we've got Chunderfins with a $10. She says, "GDQ is my favorite holiday. Unfortunately, my employers don't recognize it as such. But if I have a few sick days to burn during this week, so be it. Let's see that Splat 2 dance party." Also, a PictoBeam with $50 says, "Splatoon 2 dance party? I'm in. Thank you to everyone helping this event get to where it is today. Like so many people, the Prevent Cancer Foundation is incredibly important to me. Let's kick cancer's butt." Thank you, PictoBeam. Swash donated $50 and said, "Hey everyone, love watching this great event and having to decide to donate for the first time. For a good family friend we lost to cancer a few years ago. Good luck to all the runners, and let's make cancer run for the hills." Ayedame donated $50 a bit ago and said, "Hey guys, I loved the Crash 3 run. It was amazing. Lost my uncle to lung cancer. But thankfully, one of my good friends was diagnosed early enough, and after a short treatment, she is back on her feet. 今ね、ちょっと準備、解説入ってくださる方の、まあ、ちょっと準備をしてまして。まあ、それちょっとミュートさせていただきました。はい、それではですね、スプラトゥーン2の解説をしていただくシロトさんでございます。はい、はい、どうも。おはようございますなんだか、こんばんはなのかわからない時間ですけど、どうも、お邪魔いたします。はい、よろしくお願いします。はい。音量大丈夫ですかね、見てる方。大丈夫でしょうか。大丈夫だ。はい、じゃあですね、はい。はい。まあ、私自身は、Any%は一通り走ったことがある程度の知識なんですけれど、まあ、他そんなこと言ったっけ？そんなこと言ってたっけ今？え？あれ？いや、実はあるんです。まあ、他に解説の方がちょっといらっしゃらなかったみたいなので立候補させていただきました。ちょっと汚い解説にはあると思うんですけれど、分かる範囲でやっていきますので、はい、皆さんに楽しんでいただけるよう頑張ります。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。まあ前回のねスプラトゥーンから何が変わったかとか、まあそうですね、ヒーローモード自体も変わってますからね。タコじゃないの？え、
どうだろうな、どうだろうな。やってみないとわかんないかもしんねえな。前作タコだったのに今作また違うの。イカかもしれないし、味方が敵になってるかもしれないし。何が分かんないですかね。もうそろそろ始まるかな。We're actually almost halfway to that dance party incentive. That will take place during the final boss. まあ先にゲームの説明しておいた方がいいんですかね。そうですね。今のうちにまあやれるだけやっておきましょう。ですね。まあスプラトゥーン2ということで、前作が Wii U で発売されていた TPS のスプラトゥーンの続編ですね。まあ対戦メインなので、今回走る 2% って一人用モードのチュートリアルなんですよね。なんで中にはやったことがないとか存在知らないとかいらっしゃるかもしれないんですけど、まあ、チュートリアルとしてもまあ対戦に活かせるようなものに仕上がっててですね、まあ正直2のヒーローモードは1より難しいとは思います。結構歯応えがあったんで今作は。はい、あれですかね、あのスイッチ難民の人に何か言うこととかありますかね。今ってどうなんですか、だいぶ解消されたって話聞きましたけど、どうなんでしょうね。結構1の方にもまだ人がいるみたいな話も聞きますし、まあバランスとか武器も違うんで、まあスプラトゥーン2はスプラトゥーン 1.2.5 とかそういう話も最初はありましたけど まあでも1しかやってない人でも楽しめるようになってると思うので、なんかね2のなんか配信とか見てるの皆さん大体あれだってね、いくらいくらばっかりだからそうですね、まあ、いくら、ね、大事っちゃ大事なんだよね。ヒーローモードでも酒取りでもそうそう、あのくまさんの下で、くまさんの、そうそう、バイト、まあ皆さんやったことある人ならみんなバイトって言うんですけど、バイトっていうのはまあ2からのモードでして、まあ、お金が稼げたりとか、ギアっていう装備ですかね、装備をこう集めていけたりとか、そうですね、対戦なんですけど、普段は始まりましたかね、まだ今キャラ選択してますね、まあ、サーモンは対人戦じゃなくて協力型ですよ、そういうモードもありますよと。なんで一人用と対人と共闘があるみたいな感じですかね、2は。さあ始まりました、始まりますね。で最初に好きな好みのイカちゃんもしくはイカくんを作ってキャラカスタマイズして始まります。始まりましたね、行きましょう、グッドラック。But it wasn't really a shooter. で、まあ、まずチュートリアルがあるんですけども、これが強制なので本当の本当のチュートリアルですね。Just like we did in Splatoon 1. That's because when you reset the game, you have to delete the data within your Switch. Don't worry, you're not going to lose your gear. Y 使って正面向けるよとか、これを使ってインクを出すよとか、そういった基本的な操作の説明ですね。ある程度2個割ってから、まずショートカットしますね。木箱に乗ってですね、飛び降りて。でまあボム先投げして塗ってとかも結構重要になるので、まあ、場合によって遅くなったりもしますけど、あ、塗り綺麗ですね本当綺麗これこの奏者の方は昨日確認したら3位でしたかね、世界3位の方ですね。で、チュートリアルが終わりで、この後、ヒーローモードの
Yo, I am Bird. タコツボキャニオンというところに行くのですが、まあその前にちょっとあらすじみたいなの入りますけど、でここでだいたい ZL と ZR を連打します。なんか一度比べて随分キャラが濃くなったね、ここの二人。ただその割には個人的にはこの二人好きなんですけど、あんまり掘り下げされてなくてちょっと残念なんですよね。なるほど。でまああらすじを言うと、前作のいた前作にいた塩カラーズの片割れのあおりちゃんがいなくなってしまったと。でついでにオーディエンチナマズも消えたからちょっと探しに行こうぜみたいな感じですね。うん、この辺は1と変わらないですね。そうですね。そのアオリちゃんがどこに行ったかっていう感じですけどね。そしてここでホタルちゃんっぽい人が見えるので、あそこにレッツゴー。You guys don't want to see me do multiplayer.Unless you guys want to, you want me to jump into multiplayer? Yeah, most nice. Yeah. All right, let's do some turf war. All right, cut the stream. RTA では online online には繋がらずに。Yeah, you know, viewers, if you donate $50, you can play. でここでホタルちゃんと出会う。ああ、可愛い。And we have a very special mission. まあ、メッセージはずっとエーリンだですね。まあ、メッセージはずっとエーリンだですね。しかも名前が海外版マリーになってる。あ、そうなんですよ。And we have to save it. マリーとアオリちゃんがキャリーだったかな。結構ね、日本だといろいろシャレ聞いた名前してるんですけど、まあ海外版は名前がね、まあ、難しいでしょうね。で、まあ、ちゃんと通り道をうまく塗りながら、まずはここ何番だっけ?2 番か。2番から1、2、3と、まあ、順番はあるんですけれど、まず2番から。好きなところから入りますので、大体は。そうですね。1もそうでしたけど、そのエリアだったらどこでも入れるっていうのがね、ヒーローモードでしたから。で、今あったスポンジなんですけれど、まあ、ショットを当てると膨らむんですけど、今みたいにゴムを当てて、瞬間的に膨らませることもできるので、その隙をついて上に登ってちょっと時間短縮みたいな。私はあんまり成功したことがなかったんですけど、そういったテクニック。あ、絡まりのシャレなのか、あれ。そっかそっか。そうなんだ。その辺は疎いので知りませんでした。で、まあ、いくら集めながら、このいくらがだいぶ重要ですので、序盤は特に。後半はちょっと、まあ適当にしながらでもいけるんですけど、序盤は特に計算、ああちょっと、ああいけるか、いけるか、ああいったいったいった。ここちょっと揺らると連続で攻撃いけたりして、ちょっと危ないようです、ね。でスーパー着地を取りまして、ここちょっとばらつきやすいんですけど、あっ、はいはい。And the sponges are fully inflated by one bomb, and it's faster than shooting it, especially since the hero shot shoots very slowly. すいません、ちょっと本気をちょっと見れてなかったので、すいません、だいぶラグがあったと思いますけど、すいません。相変わらずここナマズなんだね。スポンジも真っ直ぐ、真正面から行くんじゃなくて真横から行った方が突っかからないので楽ですね。で、3番次行きます。で、そうですね、夜間、これステージ入るところ夜間なんですけれど、夜間開けるときもできるだけボム当ててからショットでやると早くいきますね。で、ここはそうだ、塗り塗りバーだっけ違う、それは違うのか。なんかせり出してくる棒が後半じゃないな、出てくるんですけれど、そこをうまくいけるかどうかが割とタイム短縮の鍵になってきます。おお、早い。
ここですね。横から回って飛んで、あ、いいですね。あ、ここを待つ人か。左から行けたりも今のところはするんですけれど、割とここはリスクがあるので、まあ、対こういうイベントですので安全、まあ、安全策を本当ここ危ないんで上に登って、あ、今イカザテはチェックポイント行きましたね。でここはボム投げて爆風でイクラを回収したいところでしたね。でここは右側からジャンプで足は届きます。そしたらもうあとは流れタイミング見て流れでこのナマズをのバリアもボムで割れるので、できるだけボムパリーンと。で、まあ一番ですね、真ん中行って。So you saw at the end there, there's a cycle that has those little purple churros that go in and out. ちょっと予備知識じゃないけど、なんか壁を登って上がるときに、頂点で上がっちゃうとちょっとタイムが遅くなるんですよ。本当にちょっとなんですけど。手前ぐらいで、イカ状態を解除して登るとちょっと早く登れる感じですね。あ、行きましたね、ここ。で、こいつを倒して。で、ここも。結構敵インクがちょっと若干嫌らしいんで、ね、ここは縦で並んだやつを今みたいに効率よく倒して、今のフグみたいな形のやつが一気に広範囲に入れるやつなので、まあ、利用できるところは利用していきましょう。でこの硬い箱から鍵が出るので、うん、まあ、ギミックですね。ここを開けます。で次のエリア。あんまり連射が効かないんだね。そうですね、1の時と違って、今回の、まあ、この今使ってる初期のシューター、ヒーローシューターって言うんですけど、今回のヒーローシューターレベル1はすごく連射が遅いです。1の時と違って。なので、まあ終盤で強化はするんですけれど、最初はちょっと余裕がないので、この状態でなんとか進むという。ここジャンプしてショートカットしていきますね。1だね、スプラ1の時はね、ボムと武器チェーンしたらバカみたいな連射ができるっていう。そうですね、ありましたね。なんか連打で肩がおかしくなった人もいるんで、ガタガタって言いながらね。ここは鍵1個だけ拾って目的のところへ行きます。なるほど。わ、たくさんいるよ。本当は上の方の足場から順番にまあ行くんですけど、まあ、1個だけで行けるじゃんと利用していくスタイル。そして、エリア1のボスですね。早いですね。で、まあ、先日の RTA in Japan 2で、スプラトゥーン 2% やっていたので、もう見て知っていられる方もいるとは思うんですけれど、ここでリセットをして、最初からして、すると登場シーンをスキップすることができますね。結構神々しい出方をするんですけど、スキップします。でこいつは壁を塗って上に弱点が出ますので、利用して登っていきます。パンダ、パン、パンです。タコツ、なんだっけ、タコツボトースターとか、なんか、どうだっけ、どう忘れちゃった。まあ、トースターですね。タコパン。どういう組み合わせだっていう感じですけど。第2段階入りましたね。第2段階ですね。ちょっと仕掛けが増えます。まあ、基本的にはこの攻撃のターンと、まあ、チャンスのターンっていうのが
ある程度行って、まあ、最速で行けば行ってなので、先に壁を塗っておいて効率よく攻撃するときも先にボムを転がしてからショットを打っておくと。おお。そして、第2形態が終わったので第3形態ですね。で最初、第3形態の最初ってシャワーを出してくるんですけど、こいつが、うん、わざと当たって当たると、攻撃がすぐ終わるので、ああなるほど、わざと当たって短縮します。当たらないと結構長いので、あの攻撃が。あとはもう他の携帯と同じように、まあ濡れるところが少なくなってたりとかするんですけど、まあ一面のボスですから、その辺はね。でまあ焼き上がるので、焼き上がるので上手に焼けましたっつっていっていただいて、で終わったら、あれ、あ、いくら待たなかった。私とか、あと柱さんとかやってた時はいくらの回収を待つんですけれど、待ちませんでしたね今。あ、でも本人たちも、あ、やっちまったっつって、あららら。なんか、ですね、いくらをエリアに、まあ、次のエリアの、まあ、最低でも次のエリア中には、カーリングボムを取る必要があって、必要があるというか、その方が早いんですけれど、それを取るのに、いくらが、500個ってあってたかな、ちょっと記憶が晴れたけど、500個いるんですね、いくらは。で結構エリア2の中だと割と計画通りに行かないとカツカツなので、ちょっとボスを倒すと50個いるので、50個手に入るので結構大きいんですよね。なるほど。それを逃しちゃうとちょっと辛いかもしれませんね。え、イリコ？イリコ2個ってあるけど、イリコも一緒なの。イリコも、イクラ500個と、そうですね、イリコ2個です。でイリコニウムは、まあ、あ、イリコニウムって言うんですけど、本来はステージの中にあったり、あとボス戦終わった後に必ず1個置いてありますね、うん、ああこうやってなんか武器が固定されちゃうんだ。あ、そうです。エリア2から、新しい武器が追加されていきます。ここはローラーのステージですね。で今の転がりウムっていうギミックがあるんですけど、これは当てるとまっすぐ飛んで塗ってくれます。スタイリッシュだな。でここがちょっと私も苦戦したところなんですけど、あのちっちゃいタコのやつ名前忘れましたけどが当たると一発でこちらのアーマーを割ってきますので、うまく調整しながら被弾できればいいんですけど、それより前で被弾すると結構悲惨なことになりますね、タイムが。やっぱりローラー強いね。ローラーはまあ当たれば一発ですからね。ここも転がりウムで利用して先塗りして上がって、危ない、ナイス。こちらも危ないんですけど、まあ、利用すればどうってことはないので。でここはわざとアーマーを割って、まあ、手前でアーマーを取ってるので無理やり切り抜けます。で、そう言い忘れてた。クリア時に、ステージクリア時に、アーマーとか、スペシャルを持ったままゴールすると、いくらのボーナスがもらえるので、それも重要です。今、5点出てますね。ガット。ゴットじゃないよ、ガットですよ、ガット。無知をさらしたな、こいつ。で、ここは結構人によってルートが違うんですけど、あ、先に、あそこ9番ですね。9番開けて、
開けたの確認したら8番いきましたね。英会話教室できるよ俺。テキスト作ってっかねマジで。存じております。英語に堪能なこと。8番はまたこのヒーローシューターです、ね。ヒーローショット。で、ここはなんだっけ、ピロピロ、まあ、あのおもちゃのピロピロがあるんで、これで口を開いて、でここは先にボム投げてスプリンクラーと敵を同時に処理します。今のだいぶうまかったですね。うまい具合に処理できてましたね。英語チャートでも、転がり夢じゃない。ピロピロをどんどん利用して進んで。ここは潜ったままなら、あ、気づかれた。まあ、気づかれずに行くこともここはできますね。まあ、ダメージ食らったりしなきゃ。どうなんですかね、ロス回収しながらやってるのかな。うまくいく。どうだろうな、うまくいけば、あ、ここ何入ってる、あ、ここにいくらあったんだ。ここで取ったことないから知らなかった。ちょこちょこやっぱリカバリーはしていますね。ただ間に合うかな、少しやっぱ回収しながらやっぱ進んでるんですよね。どうしてもまあ劇的に遅くなるっていうほど遅くはならないとは思うんですけど、やっぱりあった方が便利ですので。まあスプラトゥーン1のバグに関してはね、 1エリア完全スキップですからね。そうですね、エリア4は幻だった感じですね。あれ教わってやったら自分もできたからおうと思ったけど。よくこんな見っけたなとか思って。私は弾かれてできなかったですね、落ちちゃって。で、あ、ここは、あ、そこから、5番だっけ、あれ5番を開けて、7番開けて、そう、ボムで先に開けて後から飛ぶというのもできますので、あ、5番行きましたね。いくら合計はおいくら必要になりますかということ。合計累計じゃなくて合計。今欲しいのは合計500個ですね。で、最後に800個あればいいんで、あ、そっか、1300ですね。まあ、最後の方の800個は全然余裕で取れるんで、あと序盤の500個はちょっときついっていう感じですね。そしてマニューバーのステージです。ここというか、もうマニューバーのステージはだいぶ爽快なステージが多いですね。マニューバーってなんか新武器でしたよね、確かね。そうですね。でね、インクを出しながら、あー、失敗した。ちょっと今タイミング早かったかな、ちょっと早かった、ローリングが早かったかな。ショットを出しながら、方向キーと B で合ってるかな。B で、この今やってるみたいにローリングがシャッシャッってできます。このステージ結構いくらが多いので、でここを飛んでショートカットして、あ、ビチビチしてる。結構ね、このローリングが割かしちょっとガバガバで、まっすぐ入れてるつもりが、斜めに入ってたりすると、このレールから落ちちゃったりすることもあるので、あるっていうかあったので、私は。なんで今ここレールの上でローリングしてますけど、これかなり攻めてます。ここもいくら集めて、あ、倒せない。まあビビたるものですけど、さっきボスのところで取れなかったんで1個でも欲しいですね。でここも飛んで、top right, I actually grabbed this, this collectible earlier, but I didn't mention it. There's a collectible called Sardinium. なかったかな。 And you need Sardinium. Oh, I'm out of ink. To, なんか適当に見てるとマニューバークソ武器だとか、なんか皆さん言ってる人が時たまいたけど、あれはどういうことなんですかね。
So I go a little bit out of my way to grab that sort of game so that I can get it. Hopefully, yes. Because if you say that, you can use a charger or a spinner. You can use it, but you can't use it. So, and then, the 9th one. Yes. Do you, I mean, do people run collectibles? Yeah, they do. All collectibles is another category in Splatoon 2. Not a lot of people have run it because now there's like two main stages, right? Yeah, there are two collectibles. Technically, there are more collectibles. For the sake of naming conventions and the fact that the tickets are not trapped in game, we had to reclassify them not as collectibles but as online consumables. I was chasing the chart. Along with all collectibles, there is another longer category, much longer category, called 1000%. Yep. And you may be saying, why you're against 1000%, probably just 100%. Well, if you go onto your special app that you can download on your Android or smartphone device, then you will see an in-game tracker for what you have done in the single player, and part of the tracker is the collectibles and whether or not you beat every level with every weapon. Yep. So you get 100% per weapon plus the 100% for the collectibles, which will add up to 1000% in the app. And gotta do my duty here. If you beat every stage in the single player with one weapon, you can unlock that for multiplayer. So that was something I had fun with. It's like, you know, I'm gonna grab the blaster or whatever to use in multiplayer. And then people know. スコープあり？ないです。なしです。スコープありでヒーローモードはちょっときつい気もする。で、ここはあの、なんか浮いてるやつにちょっと当てると、そこまで飛べるので、おぉ。で、いきます。And the fact that you're using the charger, which is a very dynamic weapon for both movement and aiming and everything. ここは積極的にいくら回収してますね。もうしょうがないんだろうけど。で、ここは、いくら回収してますね。で、ここから、本当はここ、もうすぐ飛んじゃうんですけど、いくら集めてますね。回収しますね。この分なら、このステージクリアぐらいには間に合うんじゃないか？どうかな？でもきっちり回収しながら進んでる。風船結構多く入ってるんで。いけるかな？問題ねえよっつってるよ。本家はここの手すりに乗ってジャンプしたら、あ、これ降りてるんじゃない？あ、行けるか。ジャンプすると一時的にカーソルが合うので、それでピョイン。この一本道もカーリングがあればスイーっていけるんですけど、ないので。ないので。さあ、ここどうなるかな ?RT、あ、行きましたね。ここでプレッサーを使って奥に見えてるプロペラを当てて、こっちに引き寄せて、一気にゴールまで、あ、で、いくら回収。あれ、すごいショートカットしたな。今、490くらいじゃないか。500いったかな。まだ500いってない。480くらい。Funny thing about that Tomb Raider skip is we found out about that skip because Nintendo tweeted out a video. あと10か。このステージクリアでいけるぐらいかな。ギリ。あれもう一回やったよね。そうだよ。ギリエリア2で間に合うぐらいですかね。ここクリアしたらとりあえずかな。まあこれブキチ君がやれっつってんのが、そうですそうです。これ使え、あの強制なんですよね。めちゃくちゃ偉そうになってる。一回クリアしないと好きな武器使わせてくれないんですよ、ブキチ君。なんで全てのステージを一定の武器でとかはエニーパーセントではないです。きっちり回収してますね。まあもう、まあ、一応間に合う範囲ではあると思うんですけど、でここは真ん中ジャンプで飛び越えて、ここちょっとで、こいつなんですけど、はい、業務用インクリーナーだったかな。
たんですけど。You can manipulate them. 安全に確かにでかい。You can manipulate them by throwing bombs on the ground. まあRTA in Japan 2で、柱さんがやっていたので、まあ、覚えてる方もいるとは思うんですけど、あれにわざと当たって上にピョンって行く方法もあります。ただ結構細かなズレで登れなかったりとかよくしました。ちっちゃいのはね、ちっちゃいのは前作もいたんですけどね。そうですね。でけえ、今回これね、でかいのが出てきました。ちっちゃい方はインクを吸うんですけどダメージはないので、ね。うん。で先ほど説明しそびれたんですけど横を抜けれます。で、また業務用インクリーナー君がいるんですけど、ここの誘導がですねカーリングだと結構楽なんですけど、普通のスプラッシュボムだと結構こういう感じでちょっと言うこと聞かなくなったりするんですよ。あ、でもうまくいきましたね。 OK、 いいですね。So, what do you think? Seeker from the first game or curling bombs? Do you prefer one or the other? That's a good question. So, curling bombs have the added advantage that they can, このカーリングボムをできるだけエリアにの序盤のステージぐらいで取っておいた方がまあ楽なんですけど、それがだいぶカツカツで特にステージ5、さっきのマニューバーのステージなんですけど、あそこで稼げるので、あそこで多めに取っておけるかどうかみたいなところはありますかね。そしてもうこれを使いますね。スキップ。Oh, that's exactly my least favorite boss. I mean, not to play. It's okay. Just the way he looks. I like the he rides a tiny little bike. His visuals, yeah. で、このボスはローラーで。I personally don't like this boss because the only reason that this boss is challenging at all is because you're using the roller. Because they force you to use the roller. But if you do this boss fight with literally any other weapon, it's a real cake walk. Straight cake walk. この走者はこいつが嫌いらしいですよ。なんでわざわざ同じ武器でやんなきゃいけないんだみたいな。正直私もローラーが苦手で本当ちょっとこいつは初見の時はなんでローラー使うだけ気に入ってよバカってやってた気持ちはわかります。で第二形態なんですけど、まず一発目こっち飛んでくるのでかわして当てて、で切るんなら回転切りをするんで真ん中足元で避けて Linkums. That sounds familiar, aren't you? I think Linkums was the one who discovered that the cutscene skip exists in the boss fight. I want to say that's true. So I'm just going to say it's true. CMM 1215 donates $20.で第三形態になるとなんかこいつのローラーがうなりを上げるんですけど、まあやることは基本的には変わらないです。ただちょっと縦振り連続でやってくるんでそれだけ気をつけながら、まあひるんだらもう回転切りするんで足元がお留守なので当ててインク回復しながらおドン。あちょっと早い。ちょっと縦振りがWe're dancing like Ted. Well, you know, you guys are in for a treat. We spent a agent four って言ってるからあれか。今回四号になってるのか。あ、そうですね。一号二号ががそうそう青い青い。白カラーズの二人で。あ、ネタバレだよそれ。あ、ダメだそれ。で、ダメで言っちゃ。What's important?
ここは、ここ言ったらいけないやつ。Which we absolutely will. Oh, yeah, we definitely will. まあまあまあ、うんうんうん。あ、サンゴが前作のプレイヤーなんですけど。ですね、サンゴがね。で、4号が今やっている2のプレイヤー。Something I should mention. So if you, if any of you remember from Splatoon 1,There's a very でまあボスの後の会話は結構今状況はこうだからとかそういう状況を教えてくれたりします、ね、さあエリアさんですね。ビーカーズデポット。ここ日本名なんだったっけ な, なんかエリア名はあのタコの V にちなんだ名前が付けられていて、足先とか吸盤とかロートとかそんな感じですね。そう、in World 3, we found a way toAnd there's a super jump panel inside the barrier. So we're thinking, ここは、あ、11か。inside there, we can just go straight to the floor. It's gonna let us super jump. ですけど、ここはまあ、no, they're smart. あいつがいるんで。super jump panel is gonna be there. ロート配送センター。so, あ、そうそうそう。スタコラーがいるんですけど、こいつすぐ逃げるので、うまいこと、おびき寄せたりとか、おびき寄せるじゃねえな。誘導したりとか。So this level is what we thought was going to be the hardest level in the game, and the most inconsistent. Because these enemies are really stupid. Why do I have some trouble? ここはスプラッシュボムで誘導してあげるとすぐ近くで取れる感じですね。And, 基本的に移動の時はカーリングボムを使って前方を塗りながらになります。But it turns out they're fairly manipulatable. Is that the right word? Is manipulatable a word? Or manipulation が言えなくてなんか、まあまあいいやみたいな今なんかね、ちょっと笑ってましたけど。でここでスプラッシュボム先に投げておいて、先にあいつを進ませます。で左のところ投げてすると死んでいます。そんなやつはいなかったっていう。ちょっとさっきまでなんかいたかもしれないんですけど。今レールは余裕があればまたローリングして、でここもうまく先に左割ってボム投げてで戻ってきたところを倒す。This is probably the most important quick kill to get. If I throw the bomb in front of him, he turns around right into me.But if you miss that, ここなんですけど、今のところ右のところから行けるらしいんですけど、かなりシビアで、一回しか行けたことないです、私。投資ではできたもできないんですけど、一回ため、一回しかできなかったです、試しにやったら。で、ここもうまく誘導して、行けましたね。ただ、ここ、結構敵の君上げのボムに当たったり、It's one of those things that just, you know, cleans up your movement a little bit. Basically, when you turn around in your ink, it's usually pretty slow because the game carries momentum. But if you use your sub weapon and then pull back the sub weapon, then you turn around and keep your momentum going.ボムを取ってちょっとなんか引いて引いてなんか位置調整ができるからそれを使うといいよ。あ、いけるいけた。今の危なかったな。今のところショット2発ぐらい当ててでボムの爆風で行くところなんですけど今ボム落ちてましたね。落ちましたね。確かに、ね、危なかったですね今。あ、ショットを余分なのがあったから行けたのかな。危なかったヒーロースプラッ…あ、これはバレルスピナーですね。ヒーロースピナー。一定時間チャージしたらまとめてダダダダッマシンガンみたいに出るやつです、ね、なんでデンデン太鼓があんの。ギミック、ギミック。それ言ったらもうさっきもピロピロとか出てたんで。これさ、海外で電電太鼓とかわかるんかね。ちょっとわかんないかもしれないですね。ピロピロとか、あ、ピロピロはパーティーグッズであるし。ここは正面からやって、まあご覧の通りあの電電太鼓を作動させるとこうやって地形がせり出してくるって感じですね。
Nice. Those stairs are ここはカーリングを使ってこの端から yeah, あの浮いてるやつに当てます。おお、でここタコドーザーっていうやついましたね。あー落ちた。厄介なやつがいるんですけど横行きたかったんですけど落ちてしまいましたね。危ない、危ない、頑張れ頑張れ。あーデスしてしまいました。あーこっからか。そうか、あ全然ないこと知ってんの。あ知ってるの。へー、一度デスするとやり直しになる。でもちゃんと厳密に測ったことはないな。と一応このゲーム各ステージにゲームタイマーがあるんですけど、ゲーム内のこのステージは何分何秒ですっていうのがあるんですけど、一度デスすると実は2秒ぐらい止まっててリアルタイムじゃないんですよね。なので1デスイコール約2秒ロスって考えていただくと分かりやすいかな。なるほど。ここもSee, this game added a little safety net, whereas if you lose your health and you were to die, then you actually only break your armor and you still survive, but you're also only one shot to death, and you walk really slowly, and the enemies can see you inside ink, so you can't hide. ちょっとやりづらい方があったんですけど、これが見つかってからはかなり体感ですけど私の。でスピナーは射程も連射力もあるので貯めればここから15番を開けて飛びます。即移動か。なるほど。で、あマニューバーに行きました。なんかガッツポーズしましたけど。Did you know gaming? 確かに前作、確かにね、タコ将軍、タコワサ将軍がまさに持ってるのは確かに意味不明だ。あれ、個人的に好きですね、最初、吸ってるの。でもここは、あー、ローラーまたゾネスさん。ゾネスさんですね。ローラーのゾネスがですね、かなり的確に当ててくるので、上から降りてくると同時に、バーンってやってくるんで。こっちのアーマー一発で割れるんですよ。先回りしてくるね。回収できてない。あー今回収できてなかったんですけど、なんか気づいてないのかな。回収できてなかったですね。してなかったね。どうすんだろう。気づいたかな。ちょっとこちら喋りやすいように音消しちゃってるんで聞こえないんですけど。あ気づいたかな。あ気づいた気づいた。気づきましたね。ちょっと多分予定来るってルートは変わってますけど、まあ全部集めれば、まあ、同じなんです。On the fly routing, this is how much of a god I am. Alright, look at this. I'm gonna go straight through the middle, and then we're gonna go up here, and this is gonna be the last one again. Look at this. Look at this. すごいですね。That's what separates the men from the boys. That was all on purpose. We know. Yeah. Yeah. Beautiful. Just to show your backup strat skills on the big stage.で、ここ、あ、念のためにスプリンクラー壊しましたね。で、ここの箱壊して、レール出して、次のステージへ向かいます。I'm curious, do you have a favorite, multiplayer stage? ここはヒーローショーか。I really like, Sturgeon Shipyard. Yeah. Sturgeon Shipyard's really good. Yeah. It depends on the game mode, though. It really does. Sure.Yeah, because like, you know, Sturgeon Shipyard is really good for splat zones, but it's pretty bad for like tower control, right? But, you know, boring towers is bad for everything. No one likes to fly towers. Okay, I'm going to have to talk to you after this, because like, I don't understand the hate. No way you don't understand the hate. No way you don't understand the hate. Have you played Mori Towers? No way you don't understand the hate. I like Mori Towers. I think there's a lot of undeserved.今ポヨンポヨンなんですけど、It's a difficult map to work with. Let's be real. If somebody starts to push you back on it, there's a very low chance of recovery. タコも跳ねてるんですけど、タコも跳ねてる。So it's not easy to move around the map. And the fact that the objectives are so far away from you from the spawn.So you guys actually brought evidence. で、腰を降りるんですけど、うまいこと位置調整しながらジャンプポイントを、ビシビシ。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 ビシビ
Kobe? Didn't Kobe. That was a brick. ここはまあ、okay. あのタコスナイパー適度に気をつけつつ、ああ割れた、ああ割れた、アーマーが大丈夫かな、強化アーマー取ってない状態で、デフォルトのアーマー割っちゃうとこのように下着姿になりまして、まあ移動速度が極端に遅くなるので、まあ一応ロスにはなりますね、まあまあまあ。デスはしていないので良いでしょう。でここは開けて、あ、ちょっと距離が足りてない。開けて、中盤。あ、バケツか。ここでまあ今バケツって言いましたけど、正式名は。バケットスラッシャーという武器ですね。まあ見た目もあんまバケツなのでバケツで通しますが、まあ、ヒーロースラッシャー結構放物線を描いてまとまったインクを出せる武器ですね。高所への攻撃が強い武器ですね。It's no joke. Like, バケツのね、塗る量は結構でかいから、そうですね。意外に使い勝手はいいんですけど、結構バシャバシャ塗れるので、減りも早いからね。そうですね。なんか上に循環してるやつがいるんですけど、まあ、はい、まあまあ虫。まあただ、あいつは。まあ、うまくいけば味方にもなってくれるので、この後もやるかどうかはわからないですけど、でまあスポンジ膨らませながら、ここはスポンジは今みたいに連続しているところはできれば横を通った方が長い。ここは横から登って間に合うか、間に合うか、いける、いける、いけ、ああ、ああ、弾かれた、弾かれた、ああ、惜しかったですね、今。今のが成功していれば最短でこれ行きましたね。こいつがまあぐるぐるするんで。逃すと、ちょっと待たなきゃいけないっていう。解説してる人の詳細が知りたいという詳細コメントが来ましたけど、ただの RTA 好きな基本リスナーです。えとまあゴールですね。There we go. Got it. まあこのスプラトゥーン2の 2% を一通り走ったことがある程度の人です。そのくらいで覚えておいてください。はい、そうですね。寄付ページでまあそのゲームによってはどの言語にするかっていうのもあって、去年の AGDQ でペーパーマリオで。日本語が選ばれてましたけどね。ペーパーマリオでどの言語がいいかっつってジャパニーズがバーってあって、ジャパニーズが多かったんでジャパニーズが選ばれたっていう。結構ああいうの何でもありですよね、選択。さあ、14はチャージャーのステージですね。ここのステージ名が割と私印象的で、なんだっけ、タコリーマンの駐車場とかそういう感じの。あれですか、洗車。そうですね、今のは洗車ですね。で、ここはゾネスが2体出てくるので、先にカーソル置いておいて、ひどい。先に計画的に倒しておきます。Octoling heavy. It requires you to kill the octolings before you progress. No, I'm sorry. でここは真ん中にタコスナイパーという敵がいるので、そいつの攻撃をまともに食らわないようにあいつを倒しに行くんですけど。But
It's another. I wouldn't say it's a fun level, but it's one of my most practiced levels because it's difficult. Any level with the charge keep を利用して真ん中あたりの隙間から打つっていうのもあるそうです。Just kind of shift slightly to the right, and he doesn't know what to do. ここはスイッチで起動させながら。It's one thing I don't really get with the AI in this game. A lot of times they're just really smart. ここ結構 you know, 敵の殺意が高いので。A forest, and you're in the ink and swimming fast. パターン化してしまえば、they auto aim sometimes. And then other times you just kind of slip past them. Like, all right, see ya. ここでジャンプして、危ない。Oh, goodbye. おお、届いた。でここもゾネスが出てくるのでボムと、ボムと大きいショットで倒します。すると鍵が出るので取得してしたいです。であとはもうこうですね。あ、ビチビチビチ。お二方、配信はしていらっしゃるんですかということですが、どうですか、シロトさん。してますか？してるでしょ？何ヶ月してないかな。こういう、自分、他者問わずに自分の声を配信に乗っけたの、だいぶ久しぶりなんですけど。だそうです。はい。で、ボス夜間、まあ、ボスのステージが空いたので移動します。でこいつは、ここのボスはワンのヒーローモードをやったことがある人なら見覚えがあるようなボスですね。マジで？マジで？そうです。ヒーローデュアリス、マニューバー。そうですね、ここはマニューバーですね。マニューバーでボス戦を行います。もうリセット、開始リセットはもう、うん、恒例なので、デフォです。デフォです。カットして、こいつは、マンで登場したタコスボックスだー。あれ、またですか？と、まあ、直線に動いてきて攻撃をするんですけど、まあ、隙があるので、ところがなんか形態変化してネオってつくんだ。海外版日本名だとタコツボックスクールです。クールになるクールで、この包んでるやつ、まあ、バックルかな。バックル攻撃して剥がして、そしたら第1形態と同じです。アイスボックスが。でこいつの直線攻撃が、まあ、端からステージの端から端まで移動するので、なるべく短い距離で済むように調整してますね。で第3形態なんですけど、ま、増えます。横に。あ、なんだこれ。このスタンプ攻撃が範囲が広くなるんですけど、まあマニューバーのスライドで避けれるんで。なるほど。まあ初見はちょっとどうなってんのこれってなりましたけど、まあ割りまして、割るのうまいな。で端っこに移動して、誘導して、あとは上の弱点をドララッと終わりですね。終わった、早いな。まあ前作ではステージ1のボスだったんですけど、今回3なので昇格してます。せやな。せやな。何面も。さあこれで3エリア目が終わりました。この辺からかな、あの、この、あ、来た、無線になんか謎の声が入ってくるの。引き返せって言ってくるんですけど。まあ、この子たちは気づいてないので今進みます。$10 for the hoodie and hat, and $25 for the vinyl and guide. ダリルレロは、そのゲームは今じゃないんで。ダリルレロ、ダリルレロ。
I donated that, and I want to call it out. It was something that was created as like a giveaway for. 今すぐ game の電源を切るんだ。は？ So it was not for sale, and it has like three songs. It only has three songs on it, but it was super cool. I don't know if it got shown on stream. It's a vinyl record. Yeah, it's a vinyl record, and the record has. The record itself has all these like logos and decals like burned into the record. So it's not for sale anywhere. So if you're a Splatoon fan, I would recommend it. That is sweet. I want that. 割と個人的にはやらしいところ増えてくるんで、ここは付け根訓練所。名前が。I will.全然一とかだったかな一度は一ステージ目が全然一で付け根訓練所とかロードと配送センターとか結構軍事的な名前がついていたりいなかったスピナーダイススピナー好きなナイスガイってナイスガイってなんであのスピナー持ってるあのタコですね今ちょっと映ってたやつ結構あー危ない危ない危ないあー結構危ない射程もあるそこそこあるし電車もあるしでまともに食らうと本当にすぐ割られてしまうので処刑の時は苦労しましたねバケツ一直線に塗る力が強いのでなるべく一回で通り道を作ってでこいつは上に鍵があるので誘導して持って取って下に降りてそこの扉に入りますあれなんなのかなゲートゲートActually, no, there's only two auto scrollers in this entire game. And both of them are in one level in World War. They're just like, alright, how can we make the players But I made a really good cycle. Oh, my. Nice. 練習しようにも、こう、なんて言えばいいんだろうな。最初に入る武器地くんのメッセージ。一回入り直さないといけない。武器地くんから来るメッセージの間にも、ギミックって動いてるので、同じような練習がしづらいんですよね。なるほど。なので、練習するときはわざと数秒待ってから行ったりとか、しないと結構難しかったんで。こことか今のこのステージが特にそうなんですここほんとこの転がってくるこのなんだっけタコボーラーだって結構パターン練習するときに変わっててなんで変わってんのってすごい思ってたんでこの仕様だけ好きになれないなって思いながら同じようなことを先日あの柱さんのイベントで言ってましたね。ここは敵を射兵にしたりしたりして進んで。Those things don't happen. Right, especially compared to the first one. Just learning like enemy AI to begin with. 結構ここは床も動くので床が動くプラス敵がゴロゴロ転がってくるタイミングも変わるし練習しづらいんですよね橋がアンチなのかなずっと橋は行ってるから端っこを通れば当たらないですねここもでかいのが来るんですけどまあその前に行けるんですよねまたバイオハザードであるまいじみたいな。あんね。Yeah, one thing I can definitely tell that the devs kept in mind was maybe that skip right there. Right there, you got me. The fact that the game is definitely tailored more towards competing towards ILs. Yeah. Because they added the in-game timer, they added the weapon upgrades. There's many different weapons you can try out. So doing ILs is actually the most popular
aspect of speedrun.com. In fact, when the game, like the first 3 months of the game, we were like top 10 in most active games. And there was only like 20 runs on the 80% board. But we're like, why is that possible? It's because there's so many people who submit ILs. Right, and it's easy to just, you know, 18 like a 2 or 3 minute level. 18 rather than doing this for like, like 2 hours. Yeah. Oh. 4,000 ドルの寄付が今入りました。毎度思いますけど、すごいですよね、寄付額。もう毎年億単位なんで、これ。もう考え、想像がつかない単位になってるね。まあ、このイベントよくあるのは寄付合戦があるんで。日本じゃ考えられないですね。ここはカーリングを使ったり、チャージャーなので直線に塗る力に長けてるので使いながら進んで、ここはまあなんかレールが出てきて上に行くのを待ちながら暇つぶしに敵を倒します。4000ドルなんで45万ぐらいですかね。約45万ぐらいと見てもらえば。もうちょいかな、もうちょいあるかな。うまいな今の。飛んでジャンプポイントへ。でここも結構敵の目が厳しいんですけど、まあ、意外とこいつらあのタコスナイパーの攻撃って結構ガバガバなのでかわしながらスルスルといきます。でファイナルチェックポイントと出ましたが、ここからちょっと強制スクロールなので、敵倒したりしつつ待ちます。I want to put it on a resume that I just raised $60,000. ここで死んだりしちゃうと、ちょっと、but they don't know that. またここをやり直すので。Listen, my ego is fine. この人はこうやって待って打つ人なんだな。今シャレで言ってたのは、俺のイーグルはファインだっつってるけど、どういうことかっていうと、要はイーグルっていうっていうのは要はエイム力が正しいっつってるようなもんなんで。あのさっきほら外してたからなるほど。最初のなんか当てらんなくて茶化されてたから、それに対してあの敵自体が結構シュッシュって動くタイプなんで外しやすくはあるんですけど、でまあそんなこんなで、あーあー、あ早かった早かった、やっちゃった、やってしまいましたね。これはやり直しですね。You gonna be okay, Tones? I got it covered, don't worry. Liquid salt! I got it covered. That's the code we were talking about. 怖いんですよね。この距離で落ちずにいけるかなっていうのは確かにあるんで。Yes! I'm crying on you. 今のはちょっと痛かったな。そういう気持ちを表すかのように結構ビチビチしてましたね、今。Alright, so we do have $50 from Landezimo, as I said. Everyone involved in GDQ should be infinitely proud of themselves. 今のうちにドネーションのコメント読んでますね。T-Boy donates $30. Sup, Tones, it's your boy T-Boy. Good luck on the run, my dude. このイベントって何があるか。The T-Boy is my dude. わからないから怖いですね。ね。Peaches Danny donates $150. My husband and I always look forward to GDQ. さすがに。攻めるかな。いけましたね。あ、安全通りましたね。Got it. There we go. I can't tell you the number of times though that I have like just held, like where I've made it but jumped and held that.You just slide right through that grate. Oh, yeah. Yeah. ここからどういうルートとるかな。あ、そっち行くんだ。That's it in Spanish. Yeah. あ、直接行きましたね。こう渡らずにボムで開ける人もいるんですけど、あ、そっから。I use Japanese in my job. さすがチャージャー。で、先に21番やるようですね。A Japanese restream of the AGDQ. ここも
順番とかやり方とか人によって違うので、今そういうやり方あるんだってちょっとびっくりしてます。で、またゾネスです。タチウオパーキングなんですけど、ここ結構やらしいステージで、あ、てかチャージャーで行ってますね。They probably won't be, you know, translating word for word. There's going to be providing a general commentary to which, you know, if if Haas Price is watching right now, he's the current world record he's a Japanese runner. ちょっと遮っちゃいますけど、本家が、はい、本家がまあここの戦で今してまして、で、プラスあの RT in Japan 2でスプラ2やってたんで、それについての話もちょっとやってました。このタコゾネスがブラスター、ホットブラスターとかだったり、バケツだったり、結構殺傷力高いので、あ、でも早い。55秒早い。はい、GDQ ガイですね。はい。みんな来ましたね。みんな来てる、本当だ。Hello guys. So welcome to Japanese restream. It is only usually stream on Japanese, sorry. Why is there glitter in the ink in single player mode? It doesn't really.It doesn't have glitter. さあ、じゃあ次、解説いきましょう。はいはい。21番だったかな、ここ。ヒーローシェルター。まあ、傘とか呼ばれてる武器ですね。パラシェルターとかの種類です。I was like, wait, what are you gonna say? That's not what it is.まあ、ここは結構傘っていう武器が、このショットと、はい、あと傘の部分をパージする、切り離すことができる武器なので、それを利用したギミックがあるんですけど、このステージで使わないんですよね。このようにボム投げて起動しちゃうんですよ。なるほど。結構対戦では結構、おはようございます。はい。皆さん、ありがとうございます。すごいな。So, welcome our Japanese restream. ここは透明の床なんですけど、まあ、覚えてしまえばどうということはないです。single player campaign where you are, like, required to use the umbrella? Yes.Yes, there's three weapons where you only use it once, and it's the Brella, the Blaster, and the Brush. で、必要な鍵を集めたので、真ん中に進んで、起動して進む。Coming up soon. Don't worry, it's coming up soon. なんか武器でブラシと、もう一個な、まあ、なんつうかな。It's gonna be okay. なんか使うんだけど、今言わねえとかして。Use your safe word. Liquid salt. Got you covered. Oh yeah. で、ここでボム投げて、爆風で起動させて上がって、ここをジャンプでうまく当てて、いけるいけるいける、おお、いけましたね。おお、いけた。おお。ナイス。結構あのショットがうまくプロペラに必要な攻撃力っていうか、うまく当たらなくて、うまく下がってきてくれなくて乗れなかったりとかするんで。Yeah. Yeah, like the. What was it? The intended way to do that is to kill both of the. Splat both of the chargers. And then you. And then the key gives like a special platform that you use. I don't know. It's. Just do the skip. So. 英語ばっかですよね。まあまあちょっと。Yeah.ね、本家で宣伝があったんで、それはちょっとしょうがないところがあるんで。なんか暗記もする単語ができますね。かわいいボイス言われてましたね。解説がね、そう。コメンテーター is
horrible about this level so in the long run. The voice is called kawaii voice. No. Yeah, that's what I was gonna get to. Like, the only reason it is because it's long. And you have to go through these three different areas. You just have to kind of search for the key and retrieve it. Another problem with this level is that there is no way to get into it. So, yeah. And, コレクション要素を集めるにはあれしつつ左のスイッチ当てなきゃいけないんですよ。すごくいやらしいです。あれ。ここは敵倒したら足場が上に上がるので上から降りて Mainly about this map is that you're using the blaster, which is also not the best weapon for movement and, you know, kill potential and ink requirement is through the roof with this weapon. So it feels like damage, but it's really hard to use. 感性がすごい。カーリングすごい変なとこ行ってましたからね、今。That's fine. See ya. アンキモなんですがアンキモに走るんだここは。ウェイクアウトアンキモにストリームってなんだよ。ロテーティングプラットフォーム、then the curling bomb will actually curl towards the center, and that's actually ここもあれか倒して。倒してスイッチ起動してスイッチ足場が変わるので。I gotta see in, but it counts. It counts. It counts. Seas get degrees. ここはこの3体あ割れた。割れたけどチェックポイント近いから。大丈夫かな。あアーマーあるし大丈夫ですね。アーマー取ると割れていても回復するので大丈夫でしたね。あ、押せてない。あー、ナイス。おー、押せた。ブラスターっていう武器が、あの、爆風が、の判、爆風があるので、その判定で、今の、いい感じに、リカバリーできました、ね。そうですね、爆風と撃った弾道の下が、ね、濡れ、濡れてくんで。で、ここで3つの仕掛け終わったので、あ、うまいですね。私、これなかなかできなかったんですけど、すぐに進んで、ここをまた業務用インクリーナー君を。これは簡単そうに見える。結構、あのブラスターの爆風なら、思ったように大体行ってくれるので。すごいな、業務用のこの反応。いいですね、順調ですね。バリアもブラスター一発でいけるので直撃なの。That was exactly how they were supposed to go, so that was really good. Yeah, that was good. マジでもうそんなにいた？ Sub 3 level, though. Sub 3. なんか1000人ぐらいになったっつって、マジでとんてもが見ちゃった。本当1000人超えてる。こんな時間。Yes, I know what the blaster does. さあ、ボスの夜間が解放されました。はい。ボスへ。ここがですね、こいつのネーミングセンスと登場シーンが私すっごい好きで登場シーンはなんかどっかで見てくれたらと思うんですけど、日本名タコツボビバノンと言います。えタコツボビバノン。あれですか、あの歌ですかね。あの歌歌わなきゃいけないんですかね。ですね。ね。歯磨いたかってね。風呂入ったか。まあこのあのステージがお風呂っぽいんで。で、ここはチャージャーで1対1形態はすぐに3体倒して。このシャンプーハットが海外あんのかねこれ。ちょっと気になるよね。シャンプーハット。結構日本的な文化いっぱいあるんで、ね、スプラトゥーンって。で、第二形態からなんですけど、どういくかな。まず2体倒して。あ、惜しい。ちょっと当たってるんですけどね。あー、これすげえ。これ、ちょっと待って。シャンプーハットの解説してるんだけど本家。あ、ボスじゃなくて。あ、違う。女性が被るもんじゃないこれは。子供が被るもんな。
And he also has a rubber ducky on it. That's what I like. 今あのやってるんですけど。Yeah. こっち向かってくるときにちょっと待ってしてっていう方法が私も先日のあの橋勝さんがやってたプレイで初めて知ったんですけど、あれすごいなと思いますね。今さっき海外のそのシャンプーハットの説明を、まあ、かいつまんで言うと、これは女性あの髪の長い女性がつけるもんで女性がつけるシャンプーなんて、なんかか長い髪の毛からなんかなんつったんよこれ、なんかは目が顔にかからないようにするためにあるとか、なんかそんな感じのことでしたら意味は違いますよちょっと違う違いますよそう、ロングの髪の毛がどの子の、いやいや違えとってちょっとあれですね、もう一回あの本家見直したときにちょっと聞こう。いやな、あのそんなこんなでちゃんとあのちょっとちゃんと聞いてなかったから、改めてもうちょっと後で見直してやりますよ。さあ皆さんエリア5ですよ、最終ステージですよ。もう早いですね。ここはあのステージに入るまで自体がステージみたいなもので、ちょっと言ってる意味がわからないかもしれないですが、このように円盤が動いてて、あの他のエリアと違ってチェックポイントがあるんですよ。東部中枢司令部、そのくらいこう下に落ちたり移動が必要だったりするところですね。これ開けるのも大変そう。そうなんですよね、結構探すのに初見の時は苦労したりとかしましたね、私も。広いですしね。さあ、マニューはここを爽快で好きっていう人も多いじゃないでしょうか。ここはちょっとエニーパーとしてはどうなんだろう、ちょこちょこ、まあミスはあったけど割と普通なのかな。そこまで速い方じゃないんですけど、それでも私よりは速いのでスン3どうだろうな、30分台あるのかな。結構ご利用しして進むんだな、ここ。あ、そうですね、ここはもう当たってるんですけど、逆にその当たった後の無敵の状態を、あ、ちょっとを利用して連鎖していく、あの仕掛けをかいくぐるっていう感じですね。で、ここは下に先降りて、ここで飛んでレールに乗り移ります。なんか面白いねこれここ楽しいんですよ本当に。で、ここ飛んでもう一回飛んで、あのイカリングが目印になってるので、それの目安に飛んで、で、ここを基本に乗って、and they're out of reach unless you do the jump. And さあ、最終、you know, they just expect you to be like, wow, the squid ring, I've jumped through that before. この辺のあれなんですけど、いや、書いてくれた猿だけで本当ありがたいですけど、なんかこのすごい爽快感っていいね。ここも飛んで、that was weird. ここあれですね。私が記録とか追いかけてた時は結構やり方バラバラだったんですけど、なんかおお強引飛んでるみたいですね。日本切っての早いですねここマニューバーでスライドすると落下速度が上がる、こう落下速度とか、まあ、飛ばシャッシャって前に進めるのでですね。そしてさあ、ここから見どころですね。次開けるところが透明なところなんですよ。なんで、あ、落ちてるボムが。あっちゃえ、どこ見えない足場のところに
うまく乗っけてボムで、ボムを2回移動させて、起動させるんですよ。なんですけど、ちょっと1回目ボム落ちてしまいましたね。確かに、あれか。あれです、あれです。一回塗られてると分かるんですけど。あ、起動しました。開いた。ひでえな、こんなん分かんねえじゃん。これは本当最初見たとき、ちょっとよく分かんなかったです。あの後ろ の, あの吸盤 の, あの岩場とか、うん、あとうっすら見えるんですよ、夜間が飛ぶと。それを目印に投げる感じですね。22番ブラシ。あ、そうです。ここはヒーローブラシなんですけど、まあ、北斎です。北斎ですね。北斎です。このように一回振ってから、ZR を押しっぱなしにするとそのままスイーと塗りながら走れます。で、連打するとバシャバシャバシャと広範囲を塗ることができます。で、ここは無視して横からシューこれはひどい。で、ここにもスタコラーがいるので、こいつが鍵を持ってて、それが必要なんですけど早く倒しすぎてしまうと、あー落ちた。あ、早く倒しすぎてしまうと鍵が下で取らないといけないんですけど、早く倒しちゃうと上で出てしまって、かといって下に下ろしてうまいこと倒さないと、あ、上で取りましたね。あのまま下でこうぐるぐるさせちゃうとちょっとロスったり、うまい具合に倒す必要があります。今の上で待ってたのいいですね。ここはあの飛んでるぴょんぴょんジャンプしてるのを全部倒して解放します。shield enemies I've complained about. That's a pretty solid one. 今さっき同じことを本家でも説明しましたね。早すぎるととかいうところ。ここ結構最初わからなかったんで結構研究したんですよね。で、ここもとりあえず突っ切って。先にボム投げましたね。で、ここまたインクリー業務用インクリーナーで。あ、これはカーリングボムラッシュですね。お、なんだこれ。ここ面白い。今 の, あのタコの敵が、奥に一体と業務用インクリーナーの、あの上に乗ってるやつが邪魔なんですよ、すっごく。で、そのせいで誘導がうまくできなくてロスったりとかあるんで。あれ、カーリングボムラッシュいいですね。私がやってた時は雨フラッシュ使って先に1体倒してってやってたんですけど、あれ道ができてる。そうなんですよ、なかったのに。クリアするとレールが入るんです。で、次、スピナーに持ち替えて奥に見えてるところを先塗りしておきます。で、スイッチ起動させて足場を動かして、で、先塗りしておいたのでスムーズに登れます。で、またスイッチ起動して夜間を開けます。で、26番。なんか5は大変だね。1の時のこと比較にならないぐらいめんどくさい。もう本当にエリア内がダンジョンみたいな感じなんで。で、ここも個人的にはちょっと好きになれなかったステージです。ローラーですね。ここも周期が。It seems like there's a lot of good opportunities here to use curling bombs, like a lot of long straight lines. Unless I'm thinking about something else. で、ローラー、まあ今更なんですけど、横振りと縦振りが今作にはありまして、縦振りはまあ道を作りながら敵を倒すこともできるので、
If you press the shoot button, then you will do a horizontal flick. But if you jump in the air, then you do a vertical flick. And I just make a little smiley face on the wall there. And so you do a vertical flick, and that's really good for shooting a lot of ink in front of you. Oh. What? ここは端っこを通って待たなきゃいけないかなと思わせておいて端っこを通って噴水の上からジャンプポイント。カーリングの後追いかけるのがあれだよね。1のチェイスボムみたいな感じだもんね。そうですね。性能としては、まあ、一緒なのでチェイスとで。ここもでかいの来るんですけど。電電太鼓で、あー危ない。あーあーあー。あーちょっと早かったなー登るの。でもここチェックポイント。That's okay. There's a checkpoint right there. Yeah, those bowling balls have a really strong and. まだ軽傷ですね。大事故になっちゃう。危なかった、危なかった。Just like my brother. I don't know if he's here yet. I know my brother was supposed to come in and watch, but like mid run. Yeah, like mid run. Really. 今ランナーの。トーンズバロンの弟が来たとかつって弟あ、間に合うか。あー間に合わない。あここ結構ギリギリだったり周期ずれてたりするといけなかったりするんですよね。寝るタイミングは自分で決めましょう。そうですね。はい、まあ明日とか今日は成人の日だから一般的には祝日になってるはずなんで。Oh, I did get from there, but I can't do a second one. So I'm gonna jump here instead. ボムであそこ開けますね。本当ならさっきみたいに、あ、ジャンプミスった。I love the sound the roller makes when you're sliding on the floor. That's the wrong level. 本当なら26終わって奥にちょうど円盤が来るのでそれに乗ってボムで開けてですね。まあアーカイブで一応全部リストリームの方も残すので私のくだらない喋りとかもね全部入るんで。やっべー残るんだこれ。この解説残るんだ。残っちゃうよ。でここ結構敵の攻撃が激しいんですけど、あ、うまいですね、くぐってますね。でここは足場が動いてるのでうまく来ますね。私ここがすごく苦手で通してるとこの辺で、まあ、1時間は過ぎてるんで集中力切れて本当落ちるんですよね。でここいっぱいいるんですけど、まあスピナーは貯めれば連射力ありますので、うまく倒します。最初の英語の読み違いって何かしたっけな俺。あ、私のあれかな。ああ、あれか。ゴッドとか頭で分かってるのに口では違うこと言ってるみたいな感じで恥ずかしすぎるわ。あ、割れたのよ。あ、大丈夫か。あ、割れた。あ、でもこれはギリギリ。あ、行きましたね。おお。チェックポイントあるんで回復します。で、ここ、でんでん太鼓で足場を動かします。ここやり方二通りあるんですけど、ここでどうするかな。すげえ、どんどん進む。あ、ここで雨降らし使いました。ここで雨降らしを使った場合は雨降らしが電電太鼓を回してくれるので自分はそのまま移動してこう。もう一個は今のところのチェックポイントのところで足場だけ動かして自分は足場がこっちに来た時に壁を塗って登ってゴールするっていう方法もあります。ここは
タイミング見て映って、おお、ここどっちが早いのかな、ボムで開けるのと。まあこの方法もありますね。でさあ、先に開けましたね。先に開けて24来ましたね。24はバケツですね。最後のバケツステージ、バケツ、強制バケツステージ。おお、ここも周期の問題にまたなってくるんですけど練習するときに本当に周期っていうのが邪魔でえ、あー攻めたな今。あー乗れない攻めましたね今の。くるくる、もう一回逃すと待つしかないですからね。あーで、ここも塗って倒しながら塗って、うまい、お、うまい。これで本来なら結構待たなきゃいけないんですけど、うまくいきましたね。でここ先にスポンジを起動しておいて、ここはそれぞれ、右と左のタコを倒してから足場が動くので、うん、まあ、調整してるかどうかは分からないですけど。でここは完全にパターン化してると思うんです。タイミングで When I did this in the blind race, I actually died three times and I splatted and went back to the beginning of the level. That's another thing I should mention. ここなんですけど、スイッチをいくつか起動させなきゃいけなくて、下から行ってますね。You know, if you lose those three lives, then you go back to the straight beginning of the level, which is very, very unfortunate. 全ての面にスイッチが。あー、うまい、上のボムのせい。おお。結構上が当たらなかったりするんですけど。Oh my god, that was so fast. うまいな。How did I grab the button? The key. Whatever. I'm going to switch to seekers here, and then as I said before, a little...盛り上がってますね、会場。Donate if you ever got a C in college. It's not something you should really be proud of. Donate if you are super. あ、後でする。That's what I'm saying. あれでも、まあいいや。またタコドネスかなこれ。そうですね。だから寄付のコメント読んでいいよとかして。ゾネスがかわいそう。富士坪スポーツクラブでゾネスと戯れましょうと。この、まあ、結構ここのこの中央がいやらしくて、シューターとブラスターといるんで、ここ攻撃が激しいところですね。的確に位置取りしてくるんだね。そうですね。横から行って分かりましたね。あー、確実に倒してるな。左から行きました、ね、あーブラスターコア。あーブローラー、怖い。でおお、あボム、あーインクがで横から抜けて、最後、あ危ない セーフ。A beast. You're a weird beast, but you're a beast. そしてこれで全てのステージをクリアしたので、ラスボスの入り口が現れます。の前に、あれ強化するよな。ちょっとどうなるのかわかんない。あ、強化しに行きましたね。ここでヒーローシューターをレベル1から2に強化しに行きます。1でもできないことはないんですけど、あ、危ない。いや、間違えてインクタンクやろうとしましたね。
一応ラスボスレベル1でもいけないことはないんですけど、連射が遅すぎてかなりギリギリの勝負になるんですよね。私初見の時に1回やってみたんですけど、かなり時間かかりました。遅くて電車が、ああ行ってしまった足場。中央なので、ああめんどくさいっていう。さあラスボスです。ときめきボムラッシュと聞いてピンときた方は鋭いですね。To get the level 2 hero shot, it is possible. なんかいますね、奥にね。Really、hard, and it's slower because you can't do 本家の解説だと1だと、もうきつくなる上に遅くなるし、意味がない、なんかもう無駄でしかないっつって。そうなんですよね。あっと、これはあれあれあおりちゃん。まあ、説明しますと、アオリちゃんが行方不明になった後、タコに洗脳されて敵側についたという状況です。で、その下に、前作のラスボスを務めたタコバサ将軍がいます。首謀者はタコバサ将軍です。でーん。へい、わさわさって言いますからね、ここ日本語版だと。で、手前にたこ焼きがあって、傍らにわさび。たこ焼き。で、わさびをすり始めるんですよ。で、このラスボス戦なんですけれど、ガチャというのが当てはまります。ですね、第一形態は3ターン目に必ずこのボムラッシュを投げてくるんですけど、それ以外は、跳ね返せるこちらがチャンスの攻撃をしてくるやつと、今の、跳ね返せない攻撃をしてくるんですけど、これがランダムです。跳ね返せるか跳ね返せないのがランダムです。なので場合によっては長引きますね。運ゲーですか。運ゲーです。ある程度。で、1分6ターン目だっけ ?6 ターン目で1分7秒ぐらい経つと、必ずこの固定でシャワー攻撃してくるんです。これが、タコツボックスの時と同じように、端から端へ移動するので、距離が長いと時間がかかります。位置調整をしているという。ですね。で、8発当たると、第1形態シュート。スパデラでいう Windows。あれと、まあそうですね、似たようなもんですね。本当に似たようなもんです。できて、で片腕ずつ跳ね返せるパターンと両腕一緒に飛んでくるパターンもあるんですけど、両腕一緒に来るパターンは、2つ同時に跳ね返すこともできます。奏者の人はやらないみたいですけど、でも今跳ね返してましたね。本家でも言ってますね、本当に最悪なRNG だっつって。ランダム生成、ランダムナンバージェネレーション。1時間半ぐらいやって、最後の最後でガチャなんで、引きが悪いと本当に精神的にきますね。こいつ協力的じゃねえなっつって。ちょっとツンですね、ちょっと。乱数に負けるっていう。説明しそびれたんですけど、第2形態からは、タコワサの手前
手前奥わかんない、いや、このたこ焼きを飛ばしてくる攻撃をします。あれは放っておくと、ああやってその場に留まって邪魔になるんで、まあそこまで邪魔にはならないですけど、ちょっと処理してようかと。さあここでホタルちゃんがやってきて、チャージャーで催眠のサングラスを狙い撃ち、アオリちゃんがその洗脳から解かれ始めてピヨピヨしてますね。ピヨピヨってますよ。ピヨピヨ。まだちょっと思い出せてないんですけど、若干動きは鈍るんで、鈍るけど攻撃は鈍らんですけど。で、第三形態からスライドしながら攻撃もしてきます。あ、よかった、来た来た。第三形態からは片方を跳ね返せなくて片方を打ち返せるやつが来たりします。そうそうそう、う、あの蛍ちゃんが打ったのはスミソです。スミソインクです。スミソ。あー、なるほど。あ、お、なんとなく、なんとなく、お、お、スミソインクっていうインクらしいです。シャワーを。シャワー挟んじゃうとどうしても時間がかかってしまう。あ、くるくるしてる。煽ってますね。結構この3第1形態から第3形態の BGM の流れすごい私は好きなので、興味がある人はぜひやるか動画で見てみるかしてみていただきたい。寄ってきた。おー、いったいった。これで跳ね返して第3形態終了。またちょっとムービーが入ります。お、今説明しますよ、日本語だと。タコ means octopus とか言って、だとわさびでわさびとか、わさびわさびってどうすんだよ。ダメだろ。さあここでアオリちゃんが我を取り戻した。でここで、あ、ポーズ取ってポーズ取ってますよ本家。ここで1のプレイヤーではおなじみの塩辛節流れます。ここから本家ノリノリだな。ノリノリですね。いいですね、後ろのソファ席の人もノリノリですね。まあここからはまあ消化試合のようなものなので、ここから、バッキンは画面がバキバキに改造、あ、バキバキに改造された勝ち誇で戦います。一回跳ね返し忘れてるけど、これ大丈夫ですかね。知らない。これ皆さん大丈夫ですか、酔ってませんか。これ酔う、気をつけて。まあ、プレイヤー踊っちゃダメだよ。先ほどと同じように跳ね、あと打ち返せるやつと打ち返せないやつがあるので、打ち返せるやつをここショットで打ち返します。レインメーカー、レインメーカーなんだ。ガチ方向じゃないんだ。海外版と海外はレインメーカー。で、ここであの解説が歌うっていうことはないんだね。ちょっとアーカイブで元の配信見たいですね、これは。で、最後のショットを当てた後に降りるレールが出るんですけど、それの出現位置にちょうど重なるといいんですけど、行きましたね。おお、あ、そっか、ホコがそうだよね、
アマホイだもんね。Oh my god, I landed up perfectly. タイマンストップです、ここで。Let's go! Let's go, here we go. GG! Good game. 予想時間とほぼ同じっていう。Good work. 6秒だけ。ここで、タコワサは切ないとつぶやき。資産資産はしないんですけど、3! まあ、以上が、スプラトゥーン2の Any%RTA となります。で、タイトルに戻ると。まあ、あとは、ちょっとしたテーマがあって、エンディングスタッフが流れますね。ここの会話、オーデンチナマツ戻ってきたから、写真撮りましょう、写真って言って、カシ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 ってすごい連打音になるんですよね。すごく面白いです、ここ。で、あおりちゃんも帰ってきたよーと。こっちの方が大ニュースじゃないですかーって。オーデンチナマツ、いいに返さず。で、エンディングですね、これで。このスタッフロールも。また塗りつぶしなんだよね。そうそうそう。しかもスタッフの名前が全部ロゴになってて、手間かかりすぎなんですね。本当だ。前作こんなんじゃなかったもんね。普通のフォントだったのが。これデザイン大変だったろうな。そうそう、このスタッフロールの BGM のあさってからはもういい曲なので聴いてくれよな。すごくしんみりするんですよね、曲。もう確実に濡らしてた塗ってて。ココソーリー donates $25 Splatoon 2. でも40分すごいですね。誰かがジェットセットラジオの RT でもするから。もう1のサントラ持ってますけどね、2はまだ持ってない。実は、私もなんですけど。あと正直今言うと RT in Japan 2のまだスプラトゥーン2まだ見てないっていう。全部まだ見切れてない。まあだから素人発言。私も一通り通したことはある程度なので、全然説明行き届いてなかったりとかしたんで、その先日のその橋田さんが走ってた時の、橋田さんが自身で解説してた時の方が多分もっと詳しく言ってると思うので、みんな見てくれよな、アーカイブでな。せやな。RTE ジャパンもよろしくな。すいません、ただのリスナーです。ただに参加するんだよ。何に参加しろって。参加表明するんだよ。え、カービィ3とかでいいんじゃない？いや全然早くないとかでいいんじゃない？It's been awesome watching you all the way through Splatoon 1, coming through Splatoon 2. It, like I said, you know, when 一応これはエンディングまで流し切るんですかね。暗記も買うね。暗記もやるの。All the stress that you guys develop, you know, as a community to push those times down. I love watching it. Yeah, and I think like a lot of people wonder why Nintendo games get like a lot of overrepresentation. I guess. Anki mo in Japan ってなんだよ。Really good games. ひどいな。Mostly it's because I think the developers just really know how. Anki mo リレーってない。全員暗記もすんの。That's what really makes this game really great is that it's accessible for everyone. And チーム暗記も1、チーム暗記も2とか言って。So, やだよ。
I thank you all for watching. Thanks to my couch. Again, that is Ethan. You can find him E_Mr, right, on Twitter. Bird650, also on Twitter, Bird60TV on Twitter. Yeah. And then Kung Fu Fruit Cup on Twitter. ここ。Again, I am Kung Fu Fruit Cup. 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 I am じゃあ以上でスプラトゥーン2の本家の配信になりました。クロトさんありがとうございました。はい、ありがとうございます。今クロトって言った。拙い解説でしたが、皆さんが楽しんでいただけなら何々です。釣られちゃった。もう一回やり直す。もう一回やり直す。あ、もういいです。疲れました。はい、はい、じゃあありがとうございました。シロトさんに拍手。はい、はい、というわけで、解説の紅しろとさんでございました。ありがたいですね。Alright, and we're gonna go to a few words from our sponsors. Thanks so much for watching and supporting the stream. 今一応宣伝のタイムでなんで、一応疲れを感じてますか。僕いつもだいたい5時ぐらいまで配信してるんで、あんまりまだ眠気とか疲れはないっすね。だいたい帰ってきてからなんかなんだかんだ言って2時半ぐらいから2時間半とかやって配信してるんで、割とまだこの時間は大丈夫っすね。一応インファマス終わった後変わりますけど、ミートボーイ。ハンブルストア、まあ本家はハンブルストアもあるんでね、下の方に。いや、本家の方続々とねスポンサー登録をしてるんですよ。もうすごいですよ。ちょこちょこスポンサー登録が入ってくんで、あの Twitch プライムでね。次インファマスファーストライトですけど、And we're back.雑談担当募集する。ただあの、本家はサブ限定ですね。本家はサブ限定です。ほとんどもうてか、そうそれしかできないようにしてあります。ここどうだったかな、スポンサーいないはずだけど。もういないはずだけどね。スポンサー登録リストリームしても多分何もないよ。何もしてないもん。うん、だからなってないからね。あのRT in Japan の方でね、皆さん入ったらいいんじゃないですかね。RT in Japan のチャンネルの方で皆さんスポンサー登録をしたらいいんじゃないですかね。もしくは本家本家 GDQ で。あ、そうか。本家ですね。ゲームズダンクイックの。First time watching AGDQ, this is really cool and for a great cause. Matthew donates $150. I am terrible with messages. Here, just take my money. Thank you so much for your kind donation. And we're actually ready to go to an interview with Jay Hobbs and Tones Balones. なんだ、宇宙の平和を祈る？なんだ？ I'm joined here by the Splatoon runner,
Splatoon 2 runner, rather. Yeah. Too many twos in a row, you know. Tones balloons. Yes. Excellent run, man, first off. Congratulations. Thank that was you. Super cool to watch. And now I want to get right into asking some questions about it. And the first thing I want to ask really is, now you ran Splatoon 1 mm-hmm. as actually the opener, you know, in the past. And so what was... Did you really do anything different in terms of like preparations and stuff, or was it? Did it feel very similar to the last time? Right, you know? Specifically for this run. For this run, yeah. It was very similar. You know, I've always been comfortable doing these sorts of runs for the marathon. I love doing them, and it was just practice my mechanics and make sure I practice the stuff that is not going to be, or practice the stuff that's going to lose me the most time. Right. You know. Yeah. Of course. Cool. Well, I also want to ask you. What do you think, I know that you probably went over the controls, right? Yeah. When you were, but let's reiterate for the folks at home who didn't see it. What control setup did you use? Because I know there's a big kind of, divide between the people who are like, oh, you got to have gyro controls and others who don't. Yeah, so my preference is using the Switch Pro controller with gyro controls. Okay. I think that they work wonderfully. It really translates, especially if you're a fan of keyboard and mouse as opposed to stick. Because you get a little bit more refinement, according to some people, you know, I just grew to like it. I think you can be just as successful if you use stick controls, but, you know, Nintendo gave us the gift. You might as well take advantage of it, right? Right. Yeah, that's pretty cool. Well, I guess the next thing I really wanted to get into was Splatoon isn't often known for its single player, right? Like, both the Splatoon 1 and 2 are known about their multiplayer, both on the competitive side and non-competitive side. So first off, do you play the multiplayer very much at all? And if so, do you think there's any kind of translation of skill that has gone one way or the other from speedrunning the campaign to the, you know, does that help you on the multiplayer, or does the multiplayer skill help you out in the speedrun? Right. So I do play multiplayer. I play a lot with my friends, and we will do league battles and play ranked modes and turf wars and stuff like that. And I will say, just by speedrunning in general, you do acquire skills that translate directly to multiplayer, such as getting a feel for the aim and learning the weapons better, and of course getting better movement, because people sleep on how important movement is online. People are like, I gotta have perfect aim, but you gotta have perfect movement too. 今質問が、スプラトゥーンの、スプラトゥーンってマルチもあるけど、RTA の技術ってマルチプレイヤーに使えるかいっていう話を今なってて、で、彼が、まあ、エイム力とかやっぱり、そのマルチプレイヤーでも十分ね鍛えられる、まあ当然マルチプレイヤーだと相手の動きが全然違うから大変ではあるけど、エイム力とかやっぱりスピードランでは上がるんで大事だよねっていう、そんな感じの訳、適当訳でごめんなさい。 Dingo, I'm probably pronouncing that wrong, I'm sorry. They ask, what do you feel are the core differences between Splatoon and Splatoon 2 in regards to tech? And I'm going to combine that withWhat is your favorite change that Nintendo made between the two? So the differences between tech has to be the fact that there's more weapons. That has to be it, right? Because in Splatoon 1, 今1と2の違いについて、splatter shot, nothing else, you didn't get any upgrades, none of that. 言ってますけど、1の時はヒーローショット。You have to learn the charger, you have to learn the roller, you have to learn the sponsor. ヒーローなんだっけあれ。So learning all that tech,literally nine times harder, right? Right. You have nine more weapons. So, 2になったら that's the biggest change. And also, combining it to the other question, my favorite. Mm-hmm. You know, it's... ヒーローシューターか。ヒーローシューターだったけど、Splatoon got optimized too quickly for its own game. 2だと9つ武器があるから、それを使い分けね、使えるようにならないといけないのが一番の違いですね、って。More skill to tighten up. There's so much more to the game that I'm going to spend more time on it because I want to push the time down more. You know? It's a little bit of a higher skill ceiling, at least at the moment, kind right. of. Right. Yeah, higher skill ceiling and definitely a higher skill floor. Yeah, okay. It's a lot harder of a run to get into, mainly because of its length and because of changes to make the AI harder and stuff like that. All right, cool. Well, we're going to keep that theme going with mechanics as we go into the nextTwitter question here, which is from at zdarlight. はい、おはようございます。ちょっと訳できそうですみません。If you can make a change to one mechanic in Splatoon 2 to make the speed run better specifically, what would you change? Don't make the boss fight RNG.
あのどこか変えられるところがあれば何がいいですかって言ったらラスボスの乱数ラスボスの乱数ですって。From at Viking Games Live, who asked, we know where you stand on Cali versus Marie, but what about Pearl versus Marina? Pearl versus Marina, you know, I love the character design of Marina so much. Her background is interesting. It's something we've never seen before. We've never seen an Octarian be represented in the Splatoon lore at all in a positive light. But Pearl always has the good Splatfest choices. So I've never lost by choosing whatever Pearl's team was. So, well, there you go. Yeah. Proof is in the pudding, right? Yeah. All right. Well, let's get into our final social media question right now, which comes from EJ Orenji. Probably again mispronounced that. I'm sorry. Who asked, "What advice do you have for people who are wanting to get into the speed community?" Any beginner's advice you provide? You touched on this a little bit. It's very hard to get into at the beginning. So right. It is really hard to get into the beginning to, you know, get consistent, I guess, but it's really easy just to do. You already have the game. You already have single player available. You just jump in and start doing stuff. I would highly recommend that you start doing ILs first, because if you do ILs, you can submit it to the leaderboard. You don't have to have a capture card or any expensive equipment. You just have to submit the screenshot, which you can take via the Switch itself. The capture mode. You can just instantly capture it, and it's fine. And just for people who don't know, ILs in this situation, we're talking about individual level, right. You know, まあ質問がその RTA を始めたい人はに何かアドバイスありますかつんで、でゲーム持っててなんかやれる環境があるんだったら、その個人の設定したレベルでやればいいじゃないっていう。You know, no one's gonna baby you over the small things. You know, if you wanna ask how the big things work, you gotta put in effort. でそっからね、そっからその始めていくのが必要なんだよ、なんか大事なことだと思うんですけどみたいなことですかね。適当役ですね。Wouldn't be a GDQ interview without talking about prizes. Prizes? Where did you come from? Don't worry about it. It's confusing back there. All right. Anyways, welcome, Sent. What's up, man? How you doing? そう、もう、そう、まずはその楽しんでやるのが一番ですっていう感じのことは言ってましたね、今。Really cool stuff here for you, J-Hops. So, continuing on from the Splatoon 2 run we had. You know, Tones, I'm actually going to ask you a quick question. You happen to know what this is? Yeah, that is a Ethan just talked about what that is. That is a promotional piece that is only given to certain people in Europe. Tones is a well-researched man. So, let me tell you guys. So, Splatoon 2 vinyl, and it is incredibly rare. So far, as far as I know, it was only given out to certain promotional outlets in Europe. I actually could not price this. I looked on Google, on Amazon, on eBay. As far as I know, no one has ever sold one of these things. It's just that rare and unique. We gotta get you on the History Channel. 補足ありがとうございます。Selling stuff in a pawn shop or something. That's what you sound like right now. Carry on, please. I will. So, you know, it's this beautiful vinyl disc. It's $25 for a chance to win it. Anytime between now and the end of Infamous, next run. So, I mean, hey, you guys should definitely get those donations in as soon as you can. This is, honestly, pretty much a one-of-a-kind thing. You are not going to find this anywhere else. Pokemon Snap 学会の意味は深い。Pretty great. I do see something else though. Oh yeah, we definitely have something else pretty cool here. So, our good friends at Bethesda Softworks have donated a little Switch for us. Hey, cool. Yeah, that's pretty solid. $35の寄付で。$5 minimum bid to enter between Infamous and Skyrim. スイッチ手に入れるかもよっつって。But, you know, it would be pretty boring if it was just a Switch, right, James? I mean, I think they're cool, but sure. we can do better. Let me assure you. Okay. I said those a little too far off camera. But there, let's try it again. Prove it, okay? I want to see how you can do better. There we go. So it's not just a Switch. Oh, Skyrim のスイッチなんか。Skyrim Switch. Custom. As well as both Joy-Cons feature custom Skyrim themed art depicting the dragon, the Nord, and of course the scene of the two together. すごいね。あんなのやってんだね。It's really beautiful. Wow. Incredibly grateful to Bethesda for donating that to us. Again, it's $35 from now
もう欲しい人はぜひ寄付。They also donated a lovely Skyrim strategy guide along with some iron-on patches and dog tags, and I believe that is a $10 minimum donation during the Skyrim run later today. So definitely get your donations in for those. And as always, guys, remember, head over to gamesdonequick.com. You'll find all this information and more on the tracker on the page, and you'll be able to donate right there. さあ課金だ。ガチャより安いぞ。社交心煽っていくのか。今準備ができて、準備ができてますっていうね、案内で。なお日本からはできません。さあ、ちょっとまあ先ほどの私の役が適当すぎてすみませんでした。普段日本語に訳すってことしないんで、なんか言ってることがはちゃめちゃになっちゃってすみません。Legend of Zelda: A Link to the Past randomizer runs swordless. Who needs a sword anyways? Keep up the good work, guys, and shout out to all the. 割と翻訳クソ適当ですよ、僕は。なんでかっていうとね、僕は日本語で翻訳するって頭がないから。結構誤訳しますけどね。